Peinado es una trenza súper fácil. Vamos a iniciar. Este tutorial se realiza con el nudo lazo. Hay que peinar bien el cabello antes de iniciar este peinado. Vamos a tomar una sección de cabello aquí aproximadamente 2 dedos de ancho, 3 dedos arriba de la ceja. Vamos a iniciar este peinado. Vamos a pellizcar una sección de arriba del mismo mechón y vamos a cruzar la sección por encima del mechón del cabello. Ya que cruzamos el cabello por encima, vamos a pasar por debajo de la sección, pasamos nuestros dedos al centro, vamos a recibir el restante del cabello y vamos a sacar el cabello doblado. Ya que lo sacamos, formamos otro nuevo ojal. Por este espacio pasamos nuestros dedos de la parte de abajo hacia arriba. Este mechón que está en este punto por la parte de abajo lo cruzamos con nuestro dedo índice por debajo y por encima. Y después sacamos todo el cabello. Del mismo mechón de cabello pellizcamos otra sección que sea igual y comenzamos a alimentar cabello por la parte de atrás. Le alimentamos al mechón. Al haberle alimentado, vamos a girar la sección por debajo del mismo. Pasamos nuestros dedos al centro del ojal, que nos sirve como un gancho para recibir el cabello. Ya que lo tengamos a medio de nuestros dedos, sacamos el cabello así doblado, formando un nuevo ojal. Pasaremos nuestros dedos por la parte de abajo hacia arriba. Este mechón que está por la parte de abajo lo vamos a cruzar por debajo y por encima a nuestros dedos. Y después sacamos todo el cabello y vamos apretando, jalando ambas secciones. Pellizcaremos nuevamente otra sección que sea igual de cabello. Cruza por encima hacia la parte de delante. Después vamos tomando otra sección de arriba y alimentamos al mechón. Siempre vamos procurando por alimentar mechones iguales. Después cruzaremos la sección por debajo, por encima, de regreso a nuestros 2 dedos, sacamos el cabello despacio, pasamos nuestros dedos de regreso y este mechón que está por la parte de abajo, con nuestro dedo índice gira por debajo y por encima y sacamos todo el cabello. Ese es todo el proceso para realizar esta trenza. Estos pasos lo puedo ir haciendo repetitivos, así sucesivamente. Vamos a continuar este peinado por hoy. Acompáñenme a ver el resultado de este peinado. Ponemos la punta a medio de nuestros 2 dedos y jalamos despacio hacia la parte de adelante, procurando de que este mechón no se nos vaya a ir. Lo cazamos con los 2 ganchos de nuestros dedos, jalamos el cabello, pasamos nuestros dedos de regreso, este mechón que está por la parte de abajo con nuestro dedo índice por debajo y por encima, y luego sacamos el cabello. Pellizcaremos nuevamente otra sección. Vamos a tomar otra sección de la parte de arriba y al haberle alimentado a la sección hacemos el nudo. Vamos a cruzar por debajo de la sección de cabello, pasando nuestros dedos al centro, recibimos el restante, tomamos en esta posición, sacamos un poquito del cabello y pasamos nuestros dedos al centro. Después cruzamos con nuestro dedo índice por debajo de la sección, por encima a nuestros dedos y luego soltamos. Del mismo mechón venimos pellizcando otra nueva sección hacia la parte de abajo y ya que la pellizcamos tomamos la sección que alimentamos por el lado de arriba y la pegamos con el mechón, este que está por el lado de arriba, y después vamos cruzando la sección que viene haciendo el nudo por debajo, pasa a medio de nuestros 2 dedos, luego tomamos en esta posición, jalamos un poquito, pasamos nuestros dedos de regreso y la sección que está por la parte de abajo cruza por debajo con nuestro dedo índice y por encima de regreso y sacamos todo el cabello. Volvemos a repetir el mismo proceso, pellizcamos la sección y la cruzamos hacia la parte frontal. Después tomamos otra sección de cabello y ya que la tomamos vamos a hacer lo mismo, cruzaremos esta sección por debajo del mechón de cabello. Pasando nuestros dedos al centro, recibimos el restante del cabello, sacamos doblado el cabello y luego pasamos nuestros dedos de regreso. Cruza la sección con nuestro dedo índice por debajo de esta y por encima y sacamos todo el cabello. Como pueden observar, nos viene quedando así. Pueden dejarse la trenza así. Esta trenza le pueden dar volumen sacando de las orillitas, aplanando el cabello con sus yemas de los dedos. Vamos a ajustar este. Y ya que lo ajustamos, seguimos aplanando así a modo de darle una forma muy bonita al cabello. Con las yemas de los dedos jalan el cabello y van masajeándolo un poquito para estirar el cabello. Y así logramos que el cabello se estire.
Nos pasamos al siguiente y hacemos lo mismo. Vamos con las yemas de los dedos aplanando las orillas del cabello, procurando de darle la misma forma a todos los mechones. Vamos sacándole las orillas del cabello. Aquí de último nos vamos bajando un poco y vamos sacando un poco menos para que la trenza venga de grande a pequeña, pero también se la pueden sacar igual. Esta la voy a dejar de grande a pequeña. Vamos a darle otro talle a la trenza así, en esta manera. Este mismo proceso voy a hacer en la parte izquierda. Voy a adelantar un poco el video, acompáñenme a ver el resultado. Vamos a tomar las dos, aquí ya finalizamos la trenza. Vamos a tomar las dos puntas o las dos secciones, las unimos, y ya que las unimos vamos poniendo una liguita pequeña. Le vamos a dar varias vueltas al elastiquito a modo de que el tejido no se nos vaya a soltar. Al llegar a su final aplicaremos igualmente suficiente spray en todo el contorno de la trenza. Vamos aplicando spray y al haber aplicado el spray, si les queda algún pelito resaltado tienen que hacer estos movimientos con el pie del peine a modo de apachar algún cabellito que les haya quedado resaltado, y así le dan un término, o así le damos un término mejor al peinado. Vamos pasando con el pie del peine, apachando los cabellitos, apachando los cabellitos que quedan resaltados con el pie del peine, así de esta manera, para hacerle un término mejor al peinado. También peinaremos el restante de la cascada y así formamos una hermosa cascada con este nudo, con el nudo doble lazo. Viene quedando un tejido súper lindo, como pueden observar. Les recomiendo que lo tomen en práctica, es muy fácil de realizar y quedan unos tejidos muy bonitos. Este peinado se lo pueden hacer para ir a alguna clase de eventos que tengan en el colegio. Para cubrir la liguita le voy a poner uno de estos ganchos que son ideales para sujetar. Lo vamos a colocar aquí en este punto donde está la liguita. El hermoso resultado de nuestro tejido por hoy. Para mí fue un placer demostrar cómo hacer este peinadito. Espero que a ustedes también les haya gustado, y si fue de su agrado déjenme aquí su manita arriba. También comenten el video, que me ayuda muchísimo para continuar haciendo videitos. Muchísimas gracias por el privilegio de su tiempo. Les mando un fuerte abrazo y un cordial saludo. Nos veremos en un próximo videito.